Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rasel Nur Safian. Perkenalkan, nama saya Marbalat Wijaya. Nama saya Muhammad Rasid Al-Kausar. Oke, kelompok saya di sini akan mengerjakan atau membuat kabel UTP, cross dan strike. 2, 3. Langkah pertama yaitu mengupas kabel menggunakan tang grimping seperti ini. Jepit kabel di tang grimping, lalu putar secara perlahan. Lalu tarik kabelnya seperti ini. Kedua, 3. Lalu pisahkan kabel seperti ini. Langkah selanjutnya urutkan kabel strike ke kabel strike. Langkah selanjutnya yaitu memisahkan kabel seperti ini. Lalu urutkan kabel strike. Coba. Oke. Udah. Contohnya seperti ini. Kabel strike ada putih oranye, putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Langkah selanjutnya yaitu memotong kabel untuk memasukkan ke dalam konektor. Seperti ini. Langkah selanjutnya memasukkan kabel ke dalam konektor dari punggung konektor. Langkah selanjutnya yaitu mengunci konektor. Ini. Langkah selanjutnya setelah tadi membuat kabel strike, lalu sekarang membuat kabel cross. Oke, langkah pertama mengupas kabel seperti tadi. Putar perlahan agar kulit dari kabel terbuka. Setelah itu putar, terbuka. Urutnya di video. Selanjutnya merapikan kabel. Langkah selanjutnya menyusun kabel berdasarkan warna, itu putih hijau-hijau, oranye biru, biru oranye, putih coklat. Langkah selanjutnya memotong kabel agar pas masuk ke konektor. Sekian. Langkah selanjutnya memasukkan kabel yang sudah dipotong ke dalam konektor melalui dari punggung konektor. Memasukkannya dari sebelah kiri. Tekan agar kabel menyentuh tembaga dari konektor. Langkah selanjutnya mengunci konektor menggunakan tang grimping. Langkah selanjutnya mengecek kabel menggunakan non-tester. Setelah kabel terpasang, nyalakan non-tester. Nah, jika urutannya seperti ini, maka kabel dinyatakan benar. Langkah selanjutnya mengecek kabel strike ke cross menggunakan non-tester. Jika sudah seperti ini, dinyatakan kabel itu benar.